Sori hamya wngkha hwnkhe, khoroksano thang chubai rikha, jekunu nogo thwikha hwnkhe bono thangwi chubai rikha, amo to kaham kok no. Aboni logi logi je lukurok chini kami bisingo village wise, ward wise achuklai chwng tini no o kok rok no ani kok ni pore tei baki leaders rok bo kwbangma kok narwknai, norokno hoito omo hai khe jotono bwlap bwlap khai kaisa kaisa khai boi, pad, kolom rijak khna. Protekta point no, jeta important point no norok oro swi twlangdi. Swi twlangwi jephuru sanani borokno, a jorao norok borokno a point rokno sawi khna rwdi. Chini bubagra bo sanai, bubagrani a point rokno bo, karon mo tini achuklaikha, meeting paithaka, tini no paikha amoya, chwng khna bo tongnai oro. Tini oro chini bubagra charinai, khaninai, thunani bebostha khainai, khwna jora chwng oro jaga chini conference, chini kok chaplaimung panda wngnai takhukrok bukhukrok. Norok joto o pad no boi je manmani abono jotno khaiya koi swi twlangdi point rokno chwng public rokno ma bujoknai. Tini je chini bubagra amswk khoros khaiwi norokno pad rio, o jaga bag rio, omo hai risa rio, omo hai chwng totora rijaknai rio. Tamni bagwi ri hwnkhe chwng phaidi, thansa wnglaidi, chwng o thansani marino Tripura hani joto Tiprasa rokno, joto lukurokno chwng o kokno bujok thung hinwi se chwngno bubagra omo hai khai bini baithangni rang puisa bai khaiya koi. Tobo kwthang tongsak chini Tiprasano mwthang de mano, o chaitokmungno nwng ang bo bubagra hai kheno ma chaitoknai, bo saichung chaitokma bai ya takhukrok bukhukrok, nwng ang bebakno chwng ma chaitok lainai. Ang ani kok aswk kolok saliya, jeswk saka amswk mano norok bo, jodi nangjagwi tongkha khe koyekta point si chini lukurokno bujokdi, tei joto oro phainai ani slai okra chakrarokno khulumung yapharwi, tei ani sak chalairokno khakchangma hamjakmung yapharwi, tei chini oro leaders bubagrano khulumung yapharwi, ang norokno jotono hambai sanwi, ang bubagra ayuk lokthung, Greater Tipraland daktino manthung, tei chini Tiprasa dopha mwthangjak sithung, jotono hambai, khulumbaikha. Belai no hambai sir, nini belai nangkukmani kok chwngno kwcharwi kwlangmani bagwi. Phaidi hwnkhe chwng tabuk chini first session ni last speaker, aboni yagulo chini chamungo chwng thanglainai. Aboni bai ang koinai chini sir Gori Shankar Reang no koinai dangsao phaiwi bini nangmani kok sai khwnanani bagwi. Je kwbangma borok chini sir no siniya wng tongnaino saimano, chini sir wngkha ex MLA, chini Santinagar ni 1988 o bachanai. Bini bagwi jotono pal khe yapha khorokni bagwi sir ni bagwi kisa.